Bye. Bye kobi. Oh, tai bi olop kiba ase. Acha, to de sister. To mohan sob aro ek din kali porsu log kurina bhal para vlogging kuribo. Hoi. To bhal para, ek din log kuribo de, moikhan tinjon de. Thanks. Moikhan tinjon to best friend ase de. Oh, best friend ase. One ho, jo English para ki koi? Tai para kobi. Napare. Circle of friends. Na, ki koi? Best friend ase, etu ase. No? Eya, ki, ekdin log kuribo bhal para na. Aji to tai achanak kam ulai jaise. Moi taratari la kam ahise, aro taratari jaise. Hoi. Aro olop eneka na, lam lam kuri kena khabe bhal ase, alak taste ase. Alak taste. Fresh, fresh. Hoi, organic. Hello guys, aji bi video ekta banai ase. Apni khan hodai ami wheelchair la mohan sob ke eneka support kuri kena sai de. To aji bi sai dibi de koi kena janai di ase. To wheelchair la bi mohan moi la ghor te birabo aise. To ai, moi jun hoile bi mukbang ekta khabo neki koi kena moi pra jabole thakise, hoile bi rukhibi de, moi jun mukbang ekta kuribo koi kena kuri ase. To etu mukbang to moi ke etu starting la Sangtam tai pra murgi to ani dise de. To etu thaka karne wheelchair ke bi rukhibi, starting pra murgi ani di kena ase, etu khabo koi kena tai bi rukhai dise, to khai ase. Asol to etu 1 kilo te khabo mon thakise, lui achanak tai jai jaise na. Hoi, hoi. Sorom bi ase, tai jun ke bi, hoile bi bishi thanks janai di ase de aro. Koa nishina, aji tak kiman sasur, tai eman bishi manu morom kuri ase tai ke bi na. Apni khan sob ke janai di ase to, apni khan rukhi kena aro, apni khan support lagi ase to, eneka support kuri dibi de, morom para. To, prarthana koribo na. To, khai shuru koribo. Aya, sister, bishi thanks ase de. Moi bi eni birabole aha, apni rakhi di kena apni tu nakhai. Mon olop kiba ase de. Hoi. Kam karne taratari jai jaise. Aro to malik ke bishi thanks. Thank you so much. Very much. To. Mitha hobo nishina ase de, khai sabo. Shuru kuri ase. Pumpkin kha. Etu to ami to mukbang nohoi, khabo nware. Hoile bi. Taratari banaise. Hoile bi tasty ase. Bishi tasty ase. Wah. Etu murgi laga sauce tu na. Jhol na. Tate lemon hali kena silip silip khabo. Eneka moja hobo de. Khai sabo. Wah. Bhal ase. Mircha la olop gas te na lum lum kuri kena cholai di ase. Kachai khaile etu bi taste alak aro olop eneka na lum lum kuri kena khabi bhal ase, alak taste ase. Alak taste. Fresh, fresh. Hoi, organic. Bahar te taratari olai kena pakaise. Wah. Lau chutney. Morning la kam kuri kuri kena ekdum bhuk lagise. Duita para kotha kuribole time bi nai. Sabi na. Kotha nokori kena kha he kha. Asol tu. Hoile bi ami la muk toh bishi nyang nyang ase toh. Wah. Thanda pani. Etu lemon chamra toh sokise toh. Moi la tat para toh napara hoise. Along acha jai go. Bishi bhal para banaise de. Moi ke ekdum mitha ekta ani dise. Ase, ase. Enka tasty ase. Pura khaise de. Ekdum tasty na, tasty pura khaise de. Thik ase, etu iman he kuribo. Aru next video te log hobo na. Hoi, hoile bi, to ekdum tasty, mitha pura LDR moi jun bi khai dise. To aji karne iman he kuribo. Sai dia karne sobke thank you. To last te bye bye. Bye.